mơnit anai sui wơ̆t mơi bưp tui ayŏng adơi kơmơi anai, kiăng tơlơi yit lĕ wơ̆t yơh. Yơh lĕ. Kơ abih bang kơ bruă ƀôn sang ta dŏ čang ră anai lĕ, čang mơ̆ng kơ Mi, čang pơ Thái, kiăng ngă bruă djru pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta dŏ ngă hlŭn Yuan ră anai. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă kơ tơlơi kiăng pơtlaih anai. Anŭn kơmơi kiăng ră ruai, kiăng hăng tui wai ñu anai, kiăng tơlơi čun brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn tơlơi pơtlaih anai wai ñu. Yua tơlơi dưi mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang Dega ta, dưi yua mơ̆ng Mi hă, ƀôdah dưi yua mơ̆ng Thái hă, ƀôdah dưi yua kơ ană ƀôn sang ta pô. Kơ tơlơi bruă krŭ kơ lŏn čar Dega ta anai. Tui ih thâo, ih pơblang kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ih thâo pơñen kơ bruă ñu thâo krăn dŏ čang ră anai. Pơčah ih ră ruai ruai. Snăn, tui si kâo ƀuh wa ñu, tui si klei ih êmuh jing lĕ kơ Mi, ƀôdah kơ Prăng anai, ƀôdah kơ Thái. Mơ̆ hmâo ôh. Djŏp bruă drei ngă lĕ drei pô. Msĕ si tơhmô ti krah gŏ sang drei wa ñu. Drei ƀuh đơn giản snăn yơh. Djŏp bruă drei lŏ tơdah drei nao pưk, nao hma, hŏng klei mphă myun drei mâo asơi huă yơh. Anak čô drei ñu đơ knap yơh. Ñu mâo mâo knap ôh. Tơdah Aê Diê mâo brei ôh klei mphă myun jing drei knap yơh. Snăn mơ̆ kơ klei djuai ania Dega drei ur krao drei kŭm tơ̆ng. Tơ djŏp bruă drei ngă ñu mphă myun. Mâo phung aduôn ai, phung Liên Hiệp Quốc, phung Mi đru, drei dưi, yơh. Tơdah ñu mâo đru ôh jing drei lam mâo djŏ jing drei sa klei răm rai, sa klei tuč ruĕ, klei anăn kâo tuôm lač, jing msĕ si dŏ ua anăn lah. Ua anăn si anăn ñu Y Lui hă. Y Lui, Y Lui. Ñu lač klei krŭ mâo mâo hlăk kăn lĕ ñu rai. Soh ñu mdjiê ih mtam ñu lač. Ih soh arăng mdjiê ôh ñu lač. Arăng mă ih mtam yơh ñu lač. Mâo mâo djŏ hlăk, mâo djŏ lĕ ôh ñu lač. Kâo ya ngă kâo mâo krŭ lĕ, ka găl, ka dưi ñu lač. Snăn lah, djŏ ih dĭ mơ̆n drei mĭn gơ̆ hlăk ƀơi yơh. Gơ̆ lač lĕ, ama kâo lĕ. Mâo djŏ lŏ ai mang ôh ama kâo, gơ̆ hưn anăn drei thâo ƀơi yơh. Dlăng msĕ klei hlăk mâo sĭt. Ama kâo ti tluôn ai khua păn kŏ Y Bham Êñuôl yơh. Ama kâo ăt guh ang msĕ Y Bham Êñuôl gơ̆ hưn jing. Ua Lui gơ̆ hưn ih ƀuh yơh, anăn snăn lah. Kơpuih, kơpuih lui. Kơpuih lui. Ua Lui, kơpuih lui gơ̆. Ƀiă si ngă anăn tuč drei ƀuh ră anai. Mâo mâo hlăk, mâo mâo lĕ ôh ñu lač. Mâo mâo hlăk, mâo mâo lĕ si drei ƀuh ră anai. Jing sa čô djuai ania Dega drei arăng trih gơ̆ hruê 11 mlan 6. Ơ yơh. Arăng mă lĕ ba wĭt lĕ anăn. Bơ lĕ arăng ba wĭt, ih kâo jing ti kngan roh ih yơh. Si ngă ñu rông anăn ih snăn hă? Mâo ôh. Mâo ôh. Yơh mơ̆. Ñu srăng hành hạ, ñu srăng ngă lu mta. Lu mnêč. Cách kiểu ñu ngă, tơl truh ih jih klei hdĭp ñu lui. Yơh mơ̆. Anăn yơh dŏ ua Lui lač anăn, dŏ puih Lui lač anăn. Chính xác. Ƀuh yơh, ră anai djŏ sa. Dua lĕ, tơdah ih dôk guôn kơ pô hlei mâo mâo ôh, msĕ ôh lĕ jih hma anăn. Ih pô, tŭ ih pô, tŭ ngă ih pô, ih duah ih pô, ih dlăng ih pô, ih lăng nao djŏ hĕ, soh hĕ. Tơdah djŏ anăn ih nao yơh. Tơdah soh ih dač yơh. Snăn yơh ih srăng dưi djŏ mơ̆ wa ñu. Snăn drei ƀuh, ka arăng mă ôh, djuai ania drei dôk ala čar Thái Lan dôk lu biă, kâo ƀuh arăng ur. Čar Mi djŏ dôk lu biă. Leh arăng mă dih huĭ, dih huĭ, mâo lŏ ƀuh mnuih ôh. Thậm chí, koi ngoh lah, ñu lač, koi ngoh, tlao hao hao. Phung anăn lĕ ƀuh. Ñu hmư̆ arăng mă djuai ania drei. Ih ngoh iâu ñu, ih ƀuh yơh anăn. Ih tlao yơh jing ƀuh yơh. Thậm chí kơđăl jih tăm Facebook anăn anăn, ih ƀuh yơh. Anăn, mâo lŏ gir ôh. Dưi iâu ñu mâo thâo lŏ ƀuh kơ ñu čăm lah. Mâo lŏ hiện ôh jing. Anăn jing ih ƀuh yơh ñu huĭ. Lĕ guah tlam lĕ ih dlăng hŏ. Ñu hưn djăp anôk. Ñu nao lĕ djăp bruă ñu thâo. Tơdah snăn djăp anôk ñu nao, djăp bruă ñu thâo lĕ aduôn ai mĭt ñu ya gĭt ñu huĭ. Tơ ñu huĭ. Mâo mâo liên quan ñu. Tơdah arăng mă ñu kăn huĭ lĕ mơ̆, ñu mâo Liên Hiệp Quốc ngă. Chứng tỏ ñu mâo nao hŏ Liên Hiệp Quốc ôh. Chứng tỏ ñu ngă mâo djŏ pruê lan ôh. Snăn yơh, ñu Yuăn lač có tật giật mình. Ñu răng, ñu rŭng, ñu huĭ arăng mă ñu. Ƀiădah jih jang bruă anăn lĕ. Tơdah ih ngă snăn lĕ. Anăn jing klei hlăp gơ̆. Tơmô hŏ, ih hŏ kâo hŏ. Drei dua anai. Bi mâo klei, ih čăn hĕ kâo, kâo čăn hĕ ih. Dưi ih čăn. Ƀiădah bơ tơmô anôk drei dôk anai hŏ. Cảnh sát Thái dưi mơ̆ ih čăn. Ih mâo dưi ôh. Ƀô̆ ih, ală ih dŭng dưi mơ̆, kích thước ih, rah ih. Dưi mơ̆ ih čăn, mâo dưi ôh. Snăn mơ̆ ti čar Mi, tơmô ti čar Mi hŏ. Kâo dôk ti čar Mi, ih dôk ti Việt Nam, tơmô kâo ngă lĕ, kâo mdjiê lĕ ih, ƀiădah lĕ, jing kâo đuĕ pơ Mi. Mâo mâo dleh ôh. Mâo dleh ôh, jing ñu pia xuyên quốc gia. Interpol, Interpol, FBI anăn snăn lah. Anăn yơh jing klei ngă anăn lĕ. Tui si kâo thâo, tui si kâo ƀuh wa ñu. Ih pô ngă. Ih pô dlăng, hŏng aduôn ai. Ih ngă anăn lĕ, guah tlam, ih hriăm yơh, ih mŭt leh. Êlan hră tuan ai si ñu phiăn. Phiăn ñu sứ mệnh ñu, Yuan lĕ sứ mệnh ñu. Si ñu phiăn. Phao tuang gak wăng ih mơ̆ tui yua, ih đăm ngă ôh. Leh bloh, ƀuh ñu laĭ những điều cần biết kơ Liên Hiệp Quốc ñu laĭ mơ̆, leh hmei mơ̆ tui mgang ih. Leh hmei mơ̆ tui mgang ih, đăm ngă ôh. Ih ƀuh yơh. Jing lĕ, ñu anai anŭn gơ̆ mơ̆ tui mgang. Jing gơ̆ lĕ tơlơi dưi kơ arăng mơ̆ jing. Kơnơ̆ng ih mơ̆ hmâo tơlơi soh ôh. Drơi ƀuh, msĕ si ñu mčeh. Msĕ tui luật sư anai. Msĕ tui luật sư anai, ih ñu mčeh msĕ kơ aga, arăng mơ̆ tui, arăng bảo vệ cho bằng được anai. Bơ anai ih hmâo jing tơ mơ̆ anai. Tơ mơ̆ anai msĕ kâo anŭn, arăng laĭ kâo mdjai ih, ih djai dih mơ̆. Ƀiădah lĕ kâo jing djai ih dih mơ̆, ƀiădah kâo hngah mơ̆ tuôm ôh. Si dưi. Ih ƀuh yơh, arăng ƀuh, arăng thâo, bằng chứng, anai snăn lah. Anŭn jing snăn yơh, kơ ƀing pô lah djŏp mta arăng thâo. Ih pô ngă. Lĕ djŏp mta arăng thâo, ih pô kơtuai lăn. Ih kơtuai lăn djŏ. Đăm ih nao lăn soh. Si kơ pia nao lăn soh, Liên Hiệp Quốc ñu mơ̆ ủng hộ ôh jing ñu pia bạo lực anai, vũ lực anai snăn lah. Ih, ñu ủng hộ ih lĕ, jing hŏng klei, hŏng hră mơar. Ñu brơi ih nao kui rŏng, arăng biêng ih, arăng djai ih, ñu srăng phat đĭ kơ ih. Dơ̆m anŭn đôč ñu dih. Ñu srăng ih mŭt. Tơdah anôk anŭn ñu mơ̆ chịu dŏ gŭ, ñu mơ̆ chịu phat đĭ ôh, hrơi anai ƀu hmâo ƀiă ih lăng kơ arăng. Ñu mơ̆ ư ôh, Mi gah ñu dŏ bi mdjai 12.000 čô. Mạng internet ñu khăt jih. Ñu mơ̆ chịu ôh dŏ gŭ, Mi srăng pă bom kơ ñu arăng. Mi srăng giải phóng. Hrơi anai, ñu dŏ gŭ, ñu ư ñu laĭ. Anŭn Mi lui, ih kơp lăng. Snăn yơh, leh ñu dŏ gŭ ñu ư, hơdôm Mi laĭ, ñu srăng gưt, hơdôm Mi gah ñu srăng ư, Mi srăng lui. Tơdah ñu mơ̆ gưt bom mơ̆ lah. Ih ƀuh msĕ mơdih anai ƀuh yơh. 12 hrơi, anŏ plĕ bom ti anŏ hạt nhân. Jing jih jang bruă Mi laĭ ñu mơ̆. Tơlâo ñu ư. Dŏ ih nŭk Biden anŭn prăk Biden brơi anŭn brơi dŏ cấm vận ñu dŏ bao vây ñu lŏ bao vây jih jing. Čang ƀing ñu lui hạt nhân anŭn. Mơ̆ lŏ rŭt răm ôh kơ Israel. Kăn rŭt răm lĕ kơ Mi. Kăn rŭt răm lĕ kơ Anh, kơ Pháp, kơ Đức. Mơ̆ rŭt răm ôh. Hòa giải, lui hạt nhân. Ƀiădah lĕ ñu mơ̆ tŭ. Ñu mơ̆ ư ôh. Ñu ư jai. Truh mông kơkuh kŏ mbĭt bi yăl dliê sĕ dŏ biểu tình hrơi anai anŭn. Ñu đuaĭ tăm yơh. Leh, ai Trump laĭ. Hlơi mơnuih Mi dŏ ti čar arăng wĭt. Hlơi mơnuih Israel dŏ ti čar arăng wĭt čar Israel. Leh mơ̆ laĭ mơ̆ laĭ. Bap plĕ yơh. Anŭn anai hrơi anai tơdah ñu mơ̆ ư ôh kơ klei phat đĭ anai. Ñu bi mdjai 12.000 čô dŏ biểu tình anai. Mi srăng nao yơh, tơl yơh. Jing kơ wang tar jum leh anai snăn. Snăn mơ̆ djŏp bruă wa ñu. Djŏp bruă. Anŭn yơh jing drơi pô ngă. Leh drơi pô kơtuai djŏ. Tơdah lĕ mplư drơi. Dŏ anai lah. Dŏ anai, dŏ anai drơi thâo lĕ drơi dŏ Liên Hiệp Quốc. Mơ̆ phiăn ôh dră anai. Sứ mệnh anai mơ̆ dưi yua ôh. Anŭn jing klei arăng mplư. Klei arăng mă wĭt ih, klei bi mdjai ih, ih đăm nao. Ih đăm nao soh tăm. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu wa ñu. Anŭn yơh ih čang Liên Hiệp Quốc, ih čang kơ thâo dră phiăn. Yua ôh, ih ƀuh ih Liên Hiệp Quốc, ih nao kơdâo klei soh. Liên Hiệp Quốc laĭ mơ̆ mơ̆ tui mgang ih ôh. Ih ƀuh yơh anai snăn lah. Anŭn yơh jih jang djŏp mta arăng nao. Tui si kâo ƀuh wa ñu. Drơi pô ngă, mơ̆ mơ̆ pô hlơi ôh. Ti Việt Nam tŭ, ti Thái Lan tŭ, drơi pô ngă, hŏng klei djŏ mơ̆, tơdah drơi ngă mơ̆ klei djŏ. Mơ̆ tơdah drơi ngă mơ̆ klei djŏ, mơ̆ mơ̆ klei djŏ ôh sĕ si dŏ. Wa lui laĭ anŭn, arăng srăng bi mdjai drơi. Jih yơh, tăp anŭn yơh, tui yơh, snăn tui kâo thâo, snăn kâo ƀuh wa ñu, snăn tăp anŭn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang, sa tơlơi yôm phăn abih bang bruă. Ta ƀu hmâo tŭ yap leh. Abih bang bruă yua kơ ta pô sel đôč. Yua anŭn yua kơ ta, yua ta pô lĕ, bruă ta pô sang anŏ ta pô, plei pla ta pô. Ta thâo, ta ƀuh. Ta arăng krư̆, ta arăng mdjai. Bơ ta čang kơ Mi, čang kơ Prăng, čang kơ ƀing dŏ pơ Thái, dŏ pơ djăp čar, dŏ Indonesia, kơ ta ƀu thâo jing ôh. Ta pô bruă kơđi čar anai thâo, tui ih hăng kâo, ih mơnuih lŏn čar dŏ, kơdŏp sosial đôč ih. Ta mơnuih lŏn čar phŭn lŏn ala mơ̆n. Yuan yua người dân bản địa mơ̆n. Yua kơ ta dŏ čar arăng, dŏ čar arăng kơ tŭ yua kơ ta dŏ. Ta dŏ čar arăng lĕ ta mă thông tin mơ̆ng ñu. Tơlơi hing tơ ñu arăng čăm biêng ñu anai, arăng mă rơdêh ñu anai, mă hma ñu. Ta mơi lĕ, mơi dŏ pơ anai dŏ ayŏng adơi kơ mơi anai lu, ayŏng adơi pla wơ̆t dŏ pơ Mi dih. Mơi mă hră ƀar anai yơh, brơi bằng chứng ñu yua. Bằng chứng phŭn kha tơlơi Yuan ngă sat. Lĕ phŭn kha tơlơi kơ mơi pô ñu yua bằng chứng sống ih. Čar arăng tơlơi djơ̆ mă ih dŏ sơkơi, djơ̆ mă ih plei anai sa anai, djơ̆. Anŭn arăng xác nhận, arăng thâo tlaih đĭ kơ bruă ƀôn sang Dega ta pô. Tơdah tơkơ̆n anai Thái, ƀing mơ̆ng dŏ pơ plei pla anai klŏm hơbăn, dŏ pơ tơ ñu pai gah tlam hŏk mă đôč tơ ñu. Dŏ kơ Yuan mă bruă công ty mă đôč. Thâo mă arăng kra. Lah, čang arăng kra yơh, ƀă yơh. Arăng mă thâo. Thâo. Anŭn lah. Yua anŭn anai ayŏng adơi plei pla, abih bang bruă, mrô sa tơ ih. Khŏm dah hlâo, ngă hlâo. Tơdah mơi dŏ pơ Việt Nam mơi mơdah mơ̆ arăng ƀuh. Tơpul hlô mơnơ̆ng bui ƀâo thơ. Ih čuh hmâo asăp kah arăng ƀuh. Tơdah bui čuh, bui čuh kơ ƀâo hmâo asăp anŭn lĕ đa thâo ƀuh. Thâo ƀuh. Khă djai kơ adih kơ anai hmâo asăp kah ƀuh lĕ mơ̆. Mrô sa apui lĕ ñu hmâo asăp. Tơdah apui ƀu hmâo asăp, apui ƀu thâo djai mơnuih ôh. Anŭn mông anai Jrai New Free, mơi čih tơlơi yet lĕ tơ ayŏng adơi kơmơi, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơi mơdah đĭ, kơ grăp hrơi mông, mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega thâo. Bơni ta ƀă lŏn ala. Lač jăk lu.